good day or good evening. I am recording it in the evening, so I'm saying good evening, but welcome to my channel, guys. Bem-vindo mai fila fali ha'u-nia kanál. Iha vídeo ne'e, guys, iha episode ida-ne'e ita sei fokus ba ida-ne'e. Ba iha liafuan hanesan ne'e. Kuandu imi haree hanesan OTH ho OST. Kuandu imi hetan letra ne'e iha liafuan ida, imi lee hanesan. Oke. Mai ita hahú ona. Oke. And molok ita hahú, guys, ha'u atu foti ne'e lalais katak foin lalais ne'e ha'u besik sei fulan ida ona ha'u la hanesan upload vídeo tanba ho insidente ida akontese iha ha'u-nia família. Ha'u-nia avó mate, ne'ebé ha'u hanesan mai iha munisípiu Lospalos, ne'ebé atu fila ba Dili la di'ak. No, imi hatene katak biasanya iha munisípiu ne'e kan, ne'e internet really sucks, you know, it's not really strong, okay? Tanba ida-ne'e mak hanesan ha'u seidauk bele upload vídeo ho regular, okay? Regularly. Maibé ha'u usahakan hela. Maski hanesan, kayaknya ha'u ko'alia ne'e imi hanesan rona background noisy, okay? Hanesan ne'e barullu iha kotuk, maibé ha'u deskulpa tanba iha ne'e biasanya munisípiu, depois iha Dili kan biasanya ita bele buka fatin ne'ebé mak hakmatek, maibé iha ne'e ladún. Tanba ami-nia viziñu, la'ós viziñu de'it, ami hotu hanesan iha uma mós. Biasanya iha ne'e labarik ki'ikoan hatene de'it. Anyway. Jadi, ha'u hanesan esplika uitoan mak ne'e de'it. No ita hahú ona, guys. So, iha ha'u-nia vídeo foin lalais ne'e, imi hatene ona katak kuandu imi haree hanesan liña ida iha ne'e, alfabetu nia leten ida-ne'e, ne'e, O ne'e. Ne'ebé liña loos ne'e to. Nia hatudu katak ida-ne'e long sound. Kuandu nia long sound, nia tenke dada uitoan, nia la'ós badak. Kuandu nia badak, entaun nia O. Maibé kuandu nia ne'e long sound, nia O. Oke, hanesan ne'e. Oath. Oath. Iha ne'e, oast. Oke. Haree fali ne'e. Both. Both. Boast. Both. Boast. Foufoun ha'u mós hanoin katak ida-ne'e both, ida-ne'e post. No. Ha'u foin mak hatene katak both no post. Oke, iha liafuan ne'ebé mak konsiste ho OST ne'e, uitoan de'it, tolu ne'e de'it, iha Inglés, ne'ebé imi bele hafal, oke? Boast, oh, sorry. Most, post, host. Apa sih ne'e tan? Both, betrothed. Oke, betrothed. Both. Oh, ha'u koko translate took. Most ne'e, guys. Most ne'e, kalau iha bahasa Indonesia dehan kebanyakan atau, you know, ya, contohnya ita dehan most of you, kan hanesan, ha'u atu esplika hanesan, ha'u atu translate hanesan. Biasanya most ne'e dehan kebanyakan. Oke, imi barak atau most of you, imi barak, oke. Oke, post. Ne'e biasanya hatene to, post, post, betroma ya, ne'e. Ita bele dehan post. No host, ema ne'ebé biasanya pembawa acara iha Inglés ita bele dehan host. Bele mós dehan MC, maibé host ne'e lebih ne'e fali duké MC. Oke, both ne'e dehan kedua-duanya. Oke, atau kedua, both of you, kedua tangan, both hands. Oke, kedua tangan. Betrothed itu ke bahasa Indonesia kayak menunangkan atau fó tunangan. Oke, contohnya inan-aman fó tunangan ita ho, hanesan feto, inan-aman feto ho mane seluk, entaun Inglés ita bele dehan the parents betrothed their daughter to someone, something like that. Jadi betrothed bele uza mós, betrothed atu esplika kona-ba, atu hatudu katak ita-boot atu menunangkan, atu fó tunangan ita-nia oan ka ema seluk, ne'e ita bele dehan betrothed. Anyway, next. Oke, ida-ne'e fali. Sorry. Imi hetan ne'e? Guys, motor ne'e lian, ha'u sente imi rona. Sorry. Here, let's go. Sound, the U sound, the U sound. Kuandu imi hetan alfabetu vogál O, O ne'e hamutuk, O, U hamutuk, O, E, W hamutuk iha liafuan ida. Oke, O, O ne'e hamutuk iha liafuan ida, O, U hamutuk iha liafuan ida, hanesan ne'e. Ne'e ita lee U, oke. O mós U, O, U mós U, E, W mós U. Oke, O, O ne'e ou, ou, inglés ita bolu dehan ou, ou, alfabetu O, U, E, W. Oke, haree took iha ne'e. Ita haree iha liafuan ne'e. Moon. Moon. Ida-ne'e. Soup. Depois ida-ne'e. Flu. Oke. Flu. Sorry. Flu. Okay, here we go. Moon. Goose. Goo. Shoe. Zoo. Okay. Soup. Group. Youth. You. Group. Depois ne'e, do. Maibé iha British ita mós bele dehan dew, oke? Dew, dew, or do. Ida-ne'e flu. Ida-ne'e chew. Ida-ne'e drew. Ida-ne'e stew. Oke? Depois ita iha okos ida-ne'e, ida-ne'e zoo, new. Oke, new. Biasanya ita kan ita dehan new. New mós bele, hotu tanba iha British ema dehan new. Maibé pronúnsia ha'u fó ne'e Amerika nian, oke? Bele dehan new, mós bele mós dehan new. That's okay. Blue and slow, cougar, boo, moo, too. Hotu ona. Guys, ha'u sei koko atu translate. Ohin ha'u halo hela cek tan dictionary, maibé hanesan balu ne'ebé mak ha'u hatene, ha'u sei translate, balu ne'ebé mak ha'u la hatene, imi, you know, imi buka took iha dictionary. Tanba ha'u-nia objetivu atu halo vídeo ne'e atu fó-hatene oinsá atu lee inglés ho di'ak. Anyway, moon ne'e dehan ba fulan, ema ita bolu dehan moon. Fulan. Goose ne'e bahasa Indonesia dehan angsa, oke? Ida-ne'e hanesan manu ida. La'ós manu rade, maibé hanesan manu ida. Ita bahasa Indonesia ita bolu dehan angsa. Coo ne'e hanesan ita uza ba iha, contohnya baby ka, hanesan ita ko'alia ho, nusá, eh? Ida-ne'e mós ne'e hatudu katak ita hanesan ko'alia, oke? Hanesan ko'alia ho mamar ka ko'alia hanesan, ita bolu dehan coo. Contohnya, the baby is cooing, the baby is cooing inside the bedroom, oke? Coo. Se kuandu imi ne'e sei bingung, sei bele buka took iha dictionary kona-ba coo, oke? Tanba biasanya iha inglés, ema nia liafuan oioin de'it. Sinónimu oioin de'it, be ita bele uza. La'ós ko'alia ne'e la'ós talk de'it, la'ós speak de'it, maibé iha liafuan oioin ne'ebé mak atu uza. Depois shoe, shoe ne'e ha'u mós ladún hatene, guys. Sorry. No zoo ne'e animál nia fatin. Biasanya, kalau tempat binatang, la'ós mós dehan rai-fuik, oke? Maibé zoo ne'e fatin ne'ebé espesífiku ba khusus ba animál de'it. Ita bolu dehan zoo. No soup ne'e dehan, biasanya soup ne'e ita bele sira han iha uma. Hanesan modo ne'ebé mak ninia been iha, ita bolu dehan soup. Terus group, oke, grupu. Youth, youth ne'e kayak joven, oke, juventude, joven ne'e ita bolu dehan youth. You ne'e dehan ita-boot. Croup, sorry, ha'u mós ladún hatene. Terus ha'u mós buka took shoe ho croup ne'e. Anyway, dew, dew ida-ne'e ne'e biasanya been iha dadeer imi ka Fataluku ho hatene, hanesan Fataluku ne'e dehan, Fataluku hanesan dehan mana ya? Var, ya, biasanya ita bolu dehan var, maibé ha'u la hatene ita-nia Tetun hanesan mana ya. Biasanya imi hadeer mai, la'ós udan mós imi sente hanesan imi-nia sasán imi tau iha odamatan oin ka, iha ne'ebé de'it kuandu la'ós iha uma laran, nia sai been tiha hanesan fali udan. Ne'ebé ita bolu dehan dew, oke? Kuandu imi hatene nia Tetun fó-hatene ha'u, sorry. Flu ne'e dehan semo. Flu ne'e pasadu husi fly, oke, dehan semo. Chu ne'e dehan nata. Oke, kuandu imi nata, buat ruma imi-nia ibun, nam, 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 nah, la'ós dehan kedas be, biasa imi nata buat ida iha imi-nia ibun. Hanesan imi han, ida-ne'e mak ita chu, imi nata hela. Chu. Kayaknya husu ko'alia de'it nata mós imi hatene tiha ona, ha'u fó fali ezemplu. Anyway, sorry. And draw, draw ne'e dehan menggambar bahasa Indonesia. Dezeña, oke, dezeña. Maibé ida-ne'e pasadu husi draw. Loos ne'e draw, iha ne'e prezente, maibé ninia pasadu drew. Oke. Depois ne'e stool. Ai, stool mós ha'u la hatene. Elefante tolu ne'ebé mak ha'u sente, ha'u tenke buka ninia. Mós buka ninia tradusaun. Anyway. So, keep learning, guys. Ha'u sente mak ne'e de'it, guys. Thank you so much for watching. No imi bele fahe vídeo ne'e, se bele imi foin mak mai, bele subscribe. No se kuandu imi foin mak loke ha'u-nia vídeo, bele cek took episode seluk kona-ba oinsá atu lee iha Inglés. No ita-boot sira iha tópiku ruma bele fó-hatene. Ha'u sente ha'u, nanti ha'u fila ba Dili mak ha'u bele record, you know, video phone. No ha'u sei hanesan seidauk bele. Se kuandu ita-boot sira hatene oinsá atu ba Dili, fó-hatene ba, tanba ha'u sente hanesan atu ba Dili, atu tun Dili hanesan difisil loos iha ne'e. Atu ba hanesan. Anyway, thank you so much, guys, for watching and take care. Bye.